Karbi Lo Charli Asong KSA Samson Teron aro atum Jirikindeng Branch Committee arpu kachelar amei kangni. Chiti niphai 18 arni Karbi Student Association KSA Samson Teron aro atum pen Jirikindeng Branch Committee ningkan 2022 lapen ningkan 2024 apharman aphan arpu kimi kachelar amei padoponsi puthot KSA kachesong ajakong kapangtang ponthuji aphan chingvai chingsai padoponlo. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen Biswajit Teron kongchunbang KSA tiripi amei ahin pen chetongdunsi mesen mesen abidi sore chepachoi ponlonglo. Lasonsi Ropon Teron rapchunbang KSA CC Babu Rongpi lapen KSA West Karbi Anglong District Committee pen klembangphu Dulon Ingti, Serlongki Hanse atum chetongdun. Ningkan 2022 lapen ningkan 2024 apharman bangphu kangvai pon along puthot meiphu arpu Mohon Bey lapen kongchunbang arpu Bidya Sing Dera lapen kaprek kaprek choklim arpu sitame ingvai ponsi song aphan kevangjilang arni ingtangkring pen kejap ponji aphansi alanglitum pen lamthe chepaklang ponlo. Lapen alanglitum akemang jasemet lake Jirikindeng ahavar along kacharli ariso ejang atum katora lapen kaprek kaprek akesung do-an sitame kachesong pensi arjapdun thipji pusi mei along lamthe chepaklang ponlo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Nelitum Jirikindeng KSA Branch Committee ahin pen body reshuffle meet meeting padoponlo. Lasi pini nelitum labangso body reshuffle meet meeting kopi pusi pado nangkok ma lake kedamtang ningkan 2020 aningkan nelitum labangso neli arpu dengponlo. Sitame angbong along kasiksak kedokok ajoine nelitum labangso full fledged doponlongledetlo. Lasi pini abangke nelitum labangso Jirikindeng KSA Branch Committee ahin pen nelitum pini new body mate full fledged nelitum pini sengponlo. Lapen nelitum ladak Jirikindeng ahavar pini nelitum akemang pon lake lasonlo. Nelitum dak Jirikindeng toklang anat ansose aphrang kepon thekji aphan pusi nelitum pini ladak Jirikindeng KSA Branch ahin pen nelitum patirpi ponlo mate arjap ponlo. Lapen kevangjilang nelitum kachesik pon do dak Nai Namreng along ke-ongdung high school nelitum along thanbang pusitame akedorde dopik pini ladak Jirikindeng ME School along pule punon ladak sitame vacancy dopiklang, master dak PVN ME School along pusitame ladak bang kethom vet PVN High School setsi. Lasi labangso along Karbi Anglong kethe kiding kachari atum pusitame labangso aputhak nangkelang pon pame nangji pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen mate ladak Jirikindeng KSA Branch Committee neli meiphu ahin pen pusitame kachiningri pon padolo. Lasi kevangjilang along pusitame ansose labangso ahavar aphan kemesenji aphansi nelitum pini KSA pen nelitum arjap ponlo.